Бу Мылааныскай Павел Герасимович диэн этэ дуо Романов Мыла диэн үрэхтэн Мыланыыскай диэн псевдоним ылыммыт эбит Хаптаҕай олохтооҕо сэрии иннинэ олорон ааспыт кырдьаҕас быйыл 130 сааһын туолла. Ону биир дойдулаахтара Дьэ, кини олоҥхотун булан ыланнар, кинигэ таһаараннар, уопсайынан ити Мэҥэ Хаҥаласка олоҥхо ыһыаҕа буоларыгар онно элбэх кинигэ таххыбыта. Сылай биир чымадаан кинигэни таһаарбыттар этэ. Онно испэр наһаа үөрбүтүм. Оо, дьэ бу хаччыларын сөпкө да туһаммыттар эбит диэн бу дьоннору олоҥхоһуттары үйэтитэр курдук кинигэ баа таһаартарбыттарыгар онно дьэ бу кыыс дэбилийэ Ээ, кыыс дэбилийэ кыыс Ньургустай Куо олоҥхо сылдьар эбит этэ. Иһин элбэх баҕайы олоҥхо буолан баран, оо, дьэ хас да страницалаах буоллаа дии. Ону кылгатан-кылгатан дьэ бу биир киһи толоруутугар сөптөөх гына төрдүөн биэс, биэһэн, биэһэн биэс, чэ биир чаас курдук иһинэн бурдук оҥоруохха наада диэн үлэ бөҕө көрсөн уруккаттан да олоҥхолорго инник эмиэ кыратык үлэлиир уопут баар этэ. Ол гынан баран бу таххыбыт олоҥхолорбутун толорбут олоҥхолорбуттан бастакылара. Бүгүн булара ахсаанын ааҕан көрдөхпүнэ баара-суоҕа так биир, икки, үс, түөрт, бэһис, бэһис сырыыбын олоҥхолоон эрэбин. Театрга туруутугар бу олоҥхону Саха театра буоларбыт быһыытынан, драма артыыстар буоларбыт быһыытынан биһиги оонньуур курдук, спектакль курдук оҥорон таһаарбыппыт. Лена Грим режиссер буолбута, Хатылаевтар үчүгэй баҕайы музыка хоруйбуттара. Онтон буоллаҕына олоҥхо ыһыаҕар эмискэ туохтаан премьералыахха баран олоҥхо ыһыаҕар олох олох түргэн баҕайытык ыытаххыбыттара халалтам. Онно тиийэммин үтүөх-батаах бу спектакль драма артыыстараҕыт эһиги буолаары буолан Саха театраҕыт олоҥхоҕо киирсибэккин. Оччолоох олоҥхолуоххун баҕар буоллахха таххаҥҥын итиннэ аһаҕас халлаан анныгар аһаҕас түһүлгэ баар этэ. Онно таххаҥҥын олоҥхолоо диэбиттэригэр испэр наһаа өһүргэммитим. Ардах бөҕө түһэ турар этэ. Хайда итинник ама да буоттун иһин киһиэхэ итинник сыһыаннаһыахха сөбүй диэн. Ол гынан баран дьэ улахан ураһаларыгар анньыһан тураммын дьэ чаһастар онтон атын киһи атын салайааччы бурдук диэбитэ. Буоллун эн артыыска да буол эн туохтук традиционнайынан толорор кыахтааххын да диэн. Толорон бөҕө буоллаа диэтим даҕаны чоччону аһасын аҕыс чаас саҕана кэлээр диэтэ. Киэһэ киэһэ тиийдим. Онно сүүрбэлиир эмиэтэ биэрэллэр. Холобура бу үчүгэй баҕа атмосфера. Бу бу залы көрөн бараммын испэр наһаа үөрдүм. Үчүгэй даҕаны зала баар буолар эбит диэн бу маннык балаҕан иһигэр үрдүк үрдүк эргиччи бу олороргут хайдах эрэ үчүгэй баҕа атмосфераны биэрэр. От антах буоллаҕына били төһө да үчүгэй ураһа буоттун иһин киһи киһи киирэр таххар туох да алаадьы ыһыта уоттара күөстэрэ киирии таххыы кэпсэтии бөҕө буолар. Киһи сүгүн да атаа олоҥхолообот атмосфератыгар түбэһэн бараммын соһуйбутум хайдах маннык олоҥхолуохха сөбүй диэн. Ол гынан чэ сүүрбэччэ мүнүүтэ олоҥхолуум. Сүүрбэччэлии эрэ мүнүүтэ биэрэллэр этэ. Үсүһүн буоллаҕына дьэ Алтайга тиийэммин олоҥхоттон быһа тардаммын номинацияларга ырыа ырыа номинациятыгар түөрт номинация баарыттан дьэ кылыһахтаах ырыаны талабын диэн бу олоҥхоттон кылыһахтаах ырыалары толорбутум. Онно эмискэ баҕас соһуйан хаалбыттара. Кинилэр буолар биир кэм дии олороллор инструменнаахтар. Хайаан даҕаны музыкальнай инструменнаах буолуохтааххын, ону мин санаабытым, ээ, дьэ мин музыкальнай инструмент дүҥүрүм, дүҥүрүм баар диэн бараммын дьэ түһүммүтүм. Онно соһуйан хаалбыттара. Биһи сахабыт дьоно кылыһахтаах ырыабыт аан дойдуга барыларыттан үчүгэй эбит диэн. Онно уонна туга олоҥхо геройдара ырыалара, тойуктара, бука бараталатыннара эр киһитэ, дьахтара, кыыла-сүөлэ, Удаҕаннарын ырыалара, абааһы уола, абааһы кыыһа, оо дьэ үчүгэй да үчүгэй мелодия, традиционнай мелодияларбытын олох тутуһан тутуһан үлэлиирбит наһаа үчүгэй эбит. Итини олох олох ыһыктыбакка эрэ инник толоруохха наада. Дьэ, онтуйбуттан дьэ кыайан таххыбытым. Ити дьэ биһи хахабыт кылыһахтаах ырыата үчүгэй дэбит диэн санаа онно киирбитэ. Онто ол да иннинэ кылыһахтаах ырыаны мин ити атын да спектакльлэрбэр моно-спектакль, драма уһуруйарым быһыытынан, бэйэм драматург быһыытынан хаһан баҕарар кылыһахтаах ырыаны киллэрэ сатыыбын. Хоһоон дааҕыта буолун, үөтэн да буолун, оо дьэ эмиэ ыллаан эрэр диэбит курдук баҕар дииллэрэ буолуо диэтиннэр диэбэтиннэр. Хоһоон ааҕан бардан да ыллаан киирэн бараҕын, ытаан киириэххэ бараҕын диэбит курдук ити аҕа киһитигэр баар олох үчүгэй да үчүгэй мелодиялар таххаллар. Онтон биирдэ буолара биир олоҥхоҕо эмиэ олоҥхолоһон көрбүтүм. Онно буоллаҕына Дмитриев дирижер национальный театр национальный туох оркестр дирижера Дьүшүбаадык мелодиянан ылаатын дии итини уһуруйан киһиэххэ эрэ нотаҕа уһуруйуохха эрэ хассына атыннык ыллыыһыт диэн дии диэн ээ так биллэн турар хассына атыннык ылла хайдах оннук диир Хайдах оттон дүҥүрүм хайнат миигин тардар да мин дүҥүрбүн батыһыам диибин. Эн миэхэ кутуруксуп буолаҕын диэн кээспиппэр киһим очох соһуйбута. Очукутум аны көнөрө-көнөрө эппитэ. Хайта буолбут дьахтары дии саныыбын. Оччолорго миигин билбэт буоллаа дии. Син биир атыннык ыллыам диибин. Импровизация диэн оннук хахарыата оннук. Ол нуотаны толоро сатыыр курдук буолбатах. Ханаан баҕатынан ханна илдьэр да онно барда. Онтон дьэ өйдөөбүтэ уонна инструменнары аҕалтаан киирэн барбыта. Устунан бэйэбин оркестрыгар дирижер курдук бу инструмент ханна туттуохха сөбүй, бу инструмент ханна туттуохха сөбүй диэн ыйыталаһан киирэн барбыта. Ону мин дьонугар этэр буола маны иккис чааска дьэ ол бастакы хаҕалаах оннук мин маннык гыныам оччону гына. Ол дүҥүрдүү олором обудук хаҕайыттылыы олоробун арай. Оны онно ити этэбин дии кылыһахтаах ырыа туох да күүһэ сүрдээх. Барыларын музыканнар ити хас да спектакльлэрбэр музыканнары халайтаран батыһаллар. Холобур бу манан музыканнар бааргыт дии бычырааһынна инньэ. Ыллаан барабын мин текстым партитура курдук, нота курдук. Бу туох хоһоон формата хаһан баҕарар тэтимнээх, ону киһи хоһоону ааҕан иһэн ыллаан киирэн барар. Онтон музыканын биирдэ биирдэ ырыаһыты хахалыы тойуксук киһини батыһыахтаах диэн. Ол иһин этэбин. Оннук хас, хас да киһиэхэ суруйтара. Хатылаевтар эмиэ оннук суруйбуттара. Бу олоҥхобор суруйбуттара. Үчүгэй музыканы суруйбуттара. Уонна үчүгэйкээн баҕайы дьэ биир уол оҕо баар. Мичил Мөкүмээнэп диэн. Гитарист бэйэтэ. Ол ол алгыстаах этини диэммэр ыһыалай поэманы 15 минут толоруллар ырыата. Ону ону ыллыам баран испитим, баран испитим, уолум кэннибитэ батыһан испитэ, батаан испитэ, бэйэтэ гитарист буолан олох олорон эрэн онно тута записьтаан испиппит. Оо, дьэ онно баар этэ. Астыныы диэн бу киһиэхэ, ыллыыр киһиэхэ астыныы, астынар. Билигин буолла дьэ музыката суох. Испэктээкиллэрбэр баран хахалыы кылыһахтаах ырыаны иһин биир киллэрэбин. Ханнык да испэктээкил холобура Айтматов даҕаны ол туох туоҕа буоллун, айымньыта буоллун, Маҥкурут ийэтэ, хал дьахтарын дууһата, кини кыланыыта, кини ис туруга, ис драмата хайда бу ырыата суох буолуон сөбүй? Ол иһин хайда этиэн бу бачча улахан фестивальга музыкальный оператора да уота күүһэ уох иччэҕиний диэтэхтэринэ мин мин бэйэм бэйэбэр музыкабын мин бэйэм бэйэм бэйэбин хаһаланаммын төһө баҕарар ыллыам диэбит курдук ону өҕүллэр. Чэ итинник уонна дьэ бу Мылаанскай туһунан ити Хассын Кыымҥа биир статья таххыахтаах, онтон Күрүлгэҥҥэ эмиэ туох бу Мылаанскай туһунан таххыаҕа, онон миэгэлэрим буоллана туох да аһары үөрдүлэр уонна үөрэн тураллар бу аа маҥнай бу кини Мылаанскай олоҥхото ылламмытынан даҕаны уонна олоҥхо дьиэлэрэ Гаврил Гаврильевич Куолаһап аатынан дьиэлэр миэхэ бу 18 чыһылаҕа үрүҥ көмүс знак туттардылар. Ким диэн онтукалара үйэлээх үгэһи үксэтээччи диэн. Ити бэһис нөмэрдээх. Ол аата буолла мин олоҥхоһуттар ааттарыгар киирдим диэммин олох соһуйан хааллым уонна ити улахан эппиэтинэс. Онон буолла мин бүгүн чэ киһи араас туохтаах буоллаа дии. Туруктаах бүгүн хомуна сатааммын толорон көрүөм. Кыыс Ньургустайы уонна Кыратык отонно иҥнэн ыҥыыллахпына баалааман. Бу испиктээги буолбатах олоҥхо диэн олоҥхо. Онон оннук. Былыргы дьылым былдьаһыктаах мындаатыгар Урукку дьылым охсуһуулаах отун буурай уорҕатыгар Ааттаах аан дойду Аал Луук маһа диэн айыллан айгыстан, силигилии үүнэн турбута эбитэ үһү. Илин өттүн эргитэ баттаан көрөн турдахха, эргэнэ хара тыалардаах, хоту өттүн куоһаран көрөн турдахха, улуу дуолан тумуллардаах, оттон арҕаа өттүн арыйа баттаан көрөн турдахха, харсы дьабын хайалардаах, соҕуруу өттүн солбуйа тардан көрөн турдахха, халлааны сабардыы үүммүт харсы дьабын бырааннардаах. Хантан кимтэн кэлэн силбэһэрэ, холбоһоро биллибэтэ эбитэ үһү. Сайдьыкы диэн сайылыыр сирдээх, Күһүөдьүкү диэн күһүүр сирдээх, Кыйыадьыкы диэн кыстыыр сирдээх, Суутуку диэн сааһыыр сирдээх, Киҥкиниир киэҥ киэллимэлээн эбэ хотун сир диэн, Айгыстан айыллан, охтор мастаах уолар уулаах, Орто дугуй дуорсун дойду диэн аатыран айыллыбыта эбитэ үһү. Маннык дойду чонойор баһыгар, киҥкиниир киинигэр дугуйдаан үөскээбит, туруйалаан төрөөбүт Дьохсоҕоллой Суорун оҕонньор диэн аҕалаах, Сибэкэллэй Суорун эмээхсин ийэлээх, таптал аата Тааҕалаах убаһа аттаах Наҥначаан Куо диэн кыыс дьахтар төрөөбүт. Бу дьахтар көстөр дьүһүнэ манныга эбитэ үһү. Чаан олгуй бастаах, икки уот эрили харахтаах, чорбоҕор уостаах, икки хара саһылы хаддарыта туппут курдук көп хара хаастаах, томтоор түөстээх, дүгдэгэр көҕүстээх, үс салаалаах суһуохтаах, алта былас дарайар сарыннаах, биэс былас биэкэйэр бииллээх, үс былас үөкэйэр өттүктээх, суллаабыт тиит сотолоох, хастаабыт тиит быччыҥнаах, быһыйга быһыылаах бастыҥ дьахтар үтүө дьахтар эбит. Бу дьахтар таҥнар таҥаһа манныга эбитэ үһү. Саһыл киэнэ кылааннааҕа, киис киэнэ килбиэннээҕэ, үүс киэнэ мүөссүннээҕэ таҥастаах эбит. Оттон атын сэбэ-сэбиргэлэ хайдаҕый диэтэргит, хара лөскөйдөөн ыҥыырдаах, хара дьайыкка буутайдаах, орто дойду отун-маһын ойуулаан оҥорбут курдук сарыы налытан чаппараахтаах, икки нэлэмэн кычымнаах, хотун дьахтар холбоон оҥорбут холумнаах дьиримнээх эбит, иэйэхсит хотун иэҕэн оҥорбут иҥэччи тимир иҥэһэлээх эбит, аан дойду иччитэ анаан оҥорбут айгырастаах бас быалаах үүннээх эбит. Ити курдук кини силигэ сиппит, быччыҥыттан быыппастыбыт сиэриттэн сиргэммит сиэдэрэй үтүө сылгы оҕото эбит. Бу дьахтар. Этэ-хаана оонньоон киирэн бардаҕына, кутаа уот оттон баран халдьаайы хара сыырыттан таҥнары сүүрэн түһэн, онно умсаахайдаан ылар идэлээх эбит. Оттон уҥуоҕуҥ иҥиэҕэ кыйыттан киирэн бардаҕына, хара тыаттан хардаҥ маһы Аҕыһы-тоҕуһу суоран киллэрэн, төбөтүн, атаҕын уһуктаан баран, туруорута анньыталаан баран, соҕуруу суорба бырааны таҥнары сүүрэн кэлэн, онно үтүрүтэ түһэн ылар идэлээх эбит. Онтон атын сиэтэн аҕалан, толору сэбилээн баран, лах гына олоро түһэр да, туруук таас хайаларын төбөлөрүн үрдүнэн Үлүскэннээх муоратын үрүт өттүнэн, уһуун-унаар хонууларын тоҕута кэстэрэн, үлүскэннээх өрүстэрин түгэҕинэн умсан, айгырастаах аан ийэ дойдутун икки-үс хонук иһигэр эргийэн кэлэр идэлээх эбит. Дьэ, биир күн Уоттаах чолбон хараҕынан дойдутун одуулаан көрөн турдаҕына, уулаах одур былыттар уймалаһан тахсыталаан киирэн кэллилэр. Сытыы чысхаан тыал чыскыйан түһэн тиийэн кэллэ. Кыырыктаах, кынаттаах Кылбаа маҕан бэйэлээх, кыырай халлаан тыһы кыталык кыыла, көтөн күпсүйэн кэлэн аал луук маһын алын салаатыгар лаглас гына олоро биэрдэ уонна хобу курдук диэн сытыы чысхаан саҥалаах буола олордо. Кыҥы-кыыр, кыҥы-кыыр, Таҕалаах убаттаах Наҥыначаан Дьылҕа хаан тойон күн умсуур удаҕан уонна сурдуйа суруксут буоланнар сүрдээх дьүлү дьүлээтилэр Орото дугуй дойду 39 бииһин ууттан биир үтүө дьахтары булан аныыр туһугар букатыыр буоларга эйигин булан ыйдылар. Анысханнаах арҕаа халлаан анныгар олохтоох Кытай бахсы куба уустара диэн бааллар. Онно эйиэхэ анаан оҥоһуллубут тимир алтан куйах бар Ону ыларар үгүн барбатаххына ыарахан ыар тылы этэллэр Саана тухары кэлэр барар үрдүгэр хаччайар араҥас оҥорон кэһиэхтэрэ Инньэ диэн баран, үрдүк дьүрүс халлаан диэки өрө көтөн тахсан бара турда. Тааҕалаах. Убаһаттаах Наҥначаан Куо итини истэн баран атын силэйэ татта, тип гына тиҥилэхтээтэ, сып гына кымньыылаата, ыллыы-туойа олордо. Дьэ бу, дьэ бу Аҕыс иилээх саҕалаах аан ийэ дойдум ааллыгым иччитэ ала дьиэм ала алтан сэргэм Арҕаа халлаан анныгар олохтоох сэттэ кубалах сырҕан уустарыгар аналлаах таҥаспын таҥына албан ааппын айдара дьон сурахпын тобуллара бастыҥ сэргэбэр бастыҥ охпун Ытым ытыы соҥу сылдьар буоллахпына сүмэһин тохтотуруохтун үөрэ көтө сылдьар буоллахпына үрүҥ түүнэ туруохтун иччиэм көстө көттө биллэ мэлийдэ диэҥҥин куура кыдарыйа сылдьар буолайаҕын диэтэ да атын тип гына тигилэхтээтэ сып гына кымньыылаата дьэ Айаннатан, дьалкытан, сиэллэрэн сикситэн, атыыр сылгы хааннаах хабархатын таҥнары туппут курдук хаан халларыыт сиргэ тиийэн кэллэ. Айаннатан дьалкытан аллараа диэки түһэн киирэн бара турда. Арай өйдөөн дьүүллээн көрбүтэ, Аар туман аргыстаах, ала буурҕа тыыннаах, хара холорук ханыылаах, өлүү төрдө дойдутугар үктэнэ биэрдэ. Ол кэннэ бу дойдуну көрө түһэн баран, ааһа түһэн арҕаа халлаан аннын диэки түһүнэ турда. Дьэ, ол иһэн, айаннатан иһэн өйдөөн-дьүүллээн көрөн истэҕинэ, арба хайа ампаралаах, тимир бөҕөтө ууллан тохтубут, ап куруһун ууллан тохтубут, кутаа уот кыһаҕа, сэттэ кытай бахсы кубалахсырхан уустарыгар Дэмэ-тэҥэ биллибэтэх, тимир чыскыйа диэн кыстыктаах, тимир чыскыйа диэн кытаҕастаах, тимир арбыйалыыр диэн игиилээх. Сэттэ чугдаан тойуга тойуктаах, тоҕус чугдаан тойуга тойуктаах, кутаа уот кыһаҕа тиийэн кэллэ. Ол гынан өйдөөн-дьүүллээн көрбүтэ, тимир нэлиэ таҥастаах, тимир кимиэ куйахтаах, ааттаах бөҕөнү аалан атаарбыт, күүстээх бөҕөнү күөттээн көтүппүт, аллараа дойдуну Сабарайдаабыт үөһээ дойдуну үлүгэрин үтэйбит, орто дойду оһолун умуруорбут, кутаа уот кыһаҕа улуу дуолан хара уустарыгар чугастааҕы дойдуларыгар аатырбыт дьоҥҥо тиийэн кэлэн баран Наҥначаан Куо Һубу маннык диэн сытыы чысхаан ырыалаах буола олордо. Дьэ Минньиэлир күҥүтүгэр дороболоруҥ таҕалаах убаттаах наҥына чана куо диэмин эйиэхэ аналааппын айдара дьону сурахпын тобуллара тиийэн кэлэн турабын көнөдө убакаларым. Онуохаҕа Бахсыдай уус Наҥначаан Куону көрөн олорон маннык диэн саҥалаах буола олордо: Дьэ-буо, дьэ-буо, хотуой, хотуой, бу мин кыһабар үөбэҕэ үөрэҕэстэннэ, аллара бөҕө айманна, орто дойду уһаарылынна, онтон биирэ чулууланна, сүүстэн уона чулууланна, онтон биир чорбойбута орто дойду оҕото эн кэлэхтэтиэним. Улуу бухатыыр буолуох буоллаххына биэс төгүл өлөн тиллиэн онотон атын айыылаах бухатыр буоллаххына уу хорҕолдьуну курдук ууллан тохтуоҥ диэтэҕэ. Онуохаҕа Наҥначаан Куо үөһэ тыынна, сирэй-харах тутунна, хобу курдук диэн чысхаан ырыалаах буола турда. Дьэ бу дьэ бу Отоқоҥоулах буоллахпына уу хорҕолдьун курдук ууллартан куттамаппын диэн баран иһиллээн турда. Онуохаҕа Бахсыдай уус кыыһы Наҥначаан Куону түөһүн уолугуттан батары харбаан ылан баран хаһыыра түһэн баран ылан кыһа түгэҕэр бырахта. Күөччүт Көкөөнөй уус күөттээн күүгүнэтэн киирэн барда. Байтаһын Бакаанай уус балталаан баллырҕатан киирэн барда. Игииһит Игиэдэй уус аалан долгулдьутан киирэн барда. Хатарыр Хахаанай уус өлүү дьэбин уутугар хатаран барылатан кэбистэ. Кэхтэри Кээлээни уус илбис көхсүн хааныгар кэхтэрин кэдэлдьитэн кэбистэ. Дьэ, доҕоор, онуохаҕа кыыс дьахтарбыт уруккутунааҕар 10 төгүл тупсан улаатан кэллэ, күүстээххэ көрүҥнээх модьуга мөссүөннээх быһыйга быһыылаах бастыҥ үтүө дьахтар буолан таҕыста. Тыый! Дьэ, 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 дьэ! Улуу бухатыыр таҥнары таҥаһын аалбытынан алтан, кутуллубутунан тимир куйаҕын аҕалан, кэтэрдэн налытан, сир симэҕин курдук симээн, сиҥнэлитэн кэбистилэр. Уһуун уурба батаһын, кырыктаах үҥүүтүн өлөрсүүгэ-өһөрсүүгэ туттары тимир сылбырҕа оноҕостоох тэбиилээх муос саатын аҕалан туттаран кэбистилэр. Дьэ, онуохаҕа Хараҥа наадал былыт таҥнары чыскыйан түһэн тиийэн кэллэ, сытыы чысхаан тыалы аргыый аҕай түһэн тиийэн кэллэ. Эмэҕирэн эрэр эмээхсин дьахтары ойуу-бичик ойуулаах оһуора мындары таҥастаах сылбырҕа сарбынньахтаах тоҕус сүргүөхтээх сылбараҥ маҕан дүҥүрүйдээх кытыан ымыйа былаайахтаах улуу умсуур удаҕан илэ бэйэтинэн тиийэн кэллэ. Деду, деду, диэмэйэр дьарыкыл ай ай эрэ айкыл умсурудаҕан илэ бэйэбинэн кэллим дум эрэ дум эле Тапталадың жалбарыяны көрдөң албанакын арыйдамы боллун дом эрэ дом Дьэ, ити кэнниттэн кыыс Ньургустай Куо саҥа аатын ылынаат, харыс үрдүүргэ, тутум сонуурга дылы буолла, атын тэлэйэ татта, тип гына тиҥилэхтээтэ, сып гына кымньыылаата, уһуун олуктанна, киэҥ хардыыланна, түөрт кирбиини төлө түстээх, хас да кирбиини тахсан кэллэ, аан ийэ дойдутун Уоттаах сытыы хараҕынан көрөн турдаҕына, өйдөөн-дьүүллээн көрбүтэ, кини барбытын кэннэ дойдута сирэ тоҕо эрэ, тоҕо эрэ уруккутунааҕар сибэккитэ симэлийэн күөх ото күрэҥсийэн эрэр эбит. Дьэ, итини көрө-көрө Айаннатан киирэн баран истэ: «Дьэ, арай доҕоор, ол кэнниттэн эмиэ хара наадал былыт таҥнары часкыйан түһэн тиийэн кэллэ, сытыы чысхаан тыалы чыскыйан түһэн тиийэн кэллэ. Ити кэнниттэн мэрилийбит харахтаах, мэлдьэйбит сүүстээх атыыр мэкчиргэ кыыл көтөн тэлээрэн кэлэн аҕыс иилээх-саҕалаах аан ийэ дойдутун аал луук маһыгар хаҥас ойоҕоһугар лаглас гына кэлэн олоро биэрдэ уонна багдайа-багдайа бааҕыныыр бөгдьөйө-бөгдьөйө бөөҕүнүүр Хо-хо, хо-хо, дьэ бу үрүҥ тойон сорук боллура Мэкчиргэнэ Боотуру диэн суруксута кэлэн турабын. Хо-хо, хотуой, хотуой, маннык сорукка кэллим. Хо-хо, Таралыйар тас хаҥсар буругу Күн тойону сиэнэ буолбут күн долугурума диэн кыыһы уоран талаан киллэрэн саһыаран сытыарар ону ир суолун ирдэн тоҥ суолуҥ тордоон киирбит эрбиэлиир боотуру диэн айыы киһитин эдьиийинэн курбалдьын удаҕанныын бууттарын өтөн буһарбакка сиэн көхсүлэрин өтөн көнүскэ оҥостон холлорун өтөн хонук оҥостон олор олор Ону түргэнник киирэҥҥин былдьаан абыры охсуон үһү диэн баран үрдүк дьүрүс халлаан диэки өрө көтөн күпсүйэ турда. Онуохаҕа кыыс Ньургустай Куо үтүөнү эттин диэн мичик гыммата, куһаҕаны эттин диэн курус гыммата, айдаан суолун аҥаардаһан, дорҕоон суолун доҕордоһон түһэн киирэн баран истэ. Дьэ, ол иһэн өйдөөн-төйдөөн көрөн истэҕинэ, бу дойдута Маннык эбит: чыҥыргыр тыймыыттаах, көҕөрө сүүрбүт күлгэрилээх, арбайа сүүрбүт абааһылаах дойду эбит. Маннык дойдуга кэлэн кыыс Ньургустайы куо Муус дьолуо дьиэ таһыгар кэлэн атыттан солбуйан түстэ, ити кэнниттэн эргин-ургун иһиллээн көрбүтэ, били таас хаҥсаар баҕадьы күн долгурума кыыһы уоран-талаан киллэрэн саһыаран сытыаран ытатар-соҥотор саҥата иһилиннэ. истий дуу Кыпара-маҕан муора кыһыл көмүс балыгын киллэрэн атаарыҥ буоллар эн киһи барынадаҕын толоруом толуйуом этэ Онуохаҕа таас хаҥсаар баҕадьы кыыһы сыллаан сыҥсарыйан уураан чопчуруйан киирэн барда. Итини барытын истэн турбут кыыс Ньургустай Куо толору кыыһырда. Үс төгүл үҥкүрүйдэ, күөлэһийдэ, тыһы хардаҥ мохсоҕол буолан өрө көтөн таҕыста. Үс дойду түмүллэр түмсүлгэтигэр хоҥоруулаах холбоһуутугар охсуһуулаах очуос таас анныгар кэлэн тимир килиэ таҥаһын кэппитэ кэппитинэн бэйэтэ бэйэтинэн буола түстэ. Дьэ, ити кэнниттэн киэһэ күн дьайыыта, күн хара суора буолан «Кырык! Кырык!» диэн хаһыытаабытынан таас хаҥсаар обургу көтүтэн тиийэн кэллэ. Онуохаҕа Айыы дьахтара күн Ньургун утах күн Ньургустай бухатыыр тэбиилээх муос ньирили хаатын ылан ытан күпсүтэн кэбиспитэ, омоҕоһо тиийэн абааһы уолун түөһүн уолугунан киирэн баран эмэһэтин үүтүнэн тахсан сылбарыыс гынан хааллаҕа үһү. Дьэ онуохаҕа абааһы уола хобу курдук диэн саҥалаах буола олордо. Ортотой эбэтэ алаатыгар оҕолор бу өйдөбөккө иһэммин Өллөхпүн көрүөй, Мин бэйэлээх күм уоҕун өс гыммыт биэрин сарбыйдаҕын да Тобохпунан даҕаны халыҥ тириигин хайытыам диэтэҕэ. Дьэ, онтон туран үтүрү-батары бэрсэн түсүһэн киирэн бардылар. Абааһы уола тимир үөрбэ буолла, айыы бухатыыра көмүс үөрбэ буолла. Ый орулуур 30 хонуга туолла. Ити курдук бүлүктээ сылдьаннар айыы дьахтара абааһы уолун иҥиир тараһатын ибили анньан иһин үөһүн быһа тардан пиис гыннаран кэбистэҕэ үһү. Дьэ, онуохаҕа таас хаҥсаар олохтоох ордуутугар бииргэ төрөөбүт эдьиийэ сарадаһын сырай сарыы таҥалай түптэ куторук уот курбалдьын удаҕан Иһил илгистэ-илгистэ, ыллыы туойа. турбута манныга эбитэ үһү. Иикпин таалыкпын эрэгиэнигим урбааныгым урбааныгым мин убайбын сиэбит аһаабыт илэ сиэхсит илэ сиэхсит аны миигин сиэри аһаары киирдиэҥ киирдиэҥ Көхсүн хаанынан сүрэхпин сөрүүкэтиэм, күлэ-күлэ күҥҥүн сүтэриэм, күҥҥүн сүтэриэм, оонньуу-оонньуу, уоккун умуруоруом, уоккун умуруоруом, диэтэҕэ. Дьэ онуохаҕа Кыыс Ньургустай Куо абааһы кыыһыныын төрөөбүт ийэ иэдьэгэй этинэн ибили бэрсиһэн киирэн бардылар. Ити курдук эмиэ ый орулуур хонуга туолла. Айыы дьахтар абааһы кыыһын тэлэкэчитэн аҕалан тиэрэ быраҕан түһэрдэ уонна иҥиир тараатын ибили анньан иһин-үөһүн быһа тардан кэбистэ уонна сүлдьүүлээх сүрэҕин сулбу тардан ылан баран үҥүүтүн төбөтүгэр үөлэн кэбиһэн баран абааһы кыыһа хаҥас хаппар хонноҕун иһигэр укта сылдьыбыт өлбөт мэҥэ уутун сулбу тардан ылла. Дьэ, ол кэнниттэн аллараа дойду абааһыларын хаппахтаах хаайыларыгар этэрэ түөстэммит, ибири бэйэлэммит икки айыы дьонун хостоон таһаарталаан, өлбөт мэҥэ уутунан умунахтаабыта соппута, дьонноро уруккулардааҕар уон төгүл тупсан улаатан уойан таҕыстылар. Дьэ, онуохаҕа кыыс Ньургустай Куо хобу курдук диэн кэрэ бэлиэ кэпсээннээх, үтүө сэһэннээх буола турда. Дьэ бу көрбүм Минийэлир көмүскэс санаабынан үс дойдуну үрдүнэн эргийэн ити суолгутун ирдээн тураммын тоҥ суолгутун тордоон тураммын айыы сиригэр араҥаччылаатым абааһы аймаҕын өһөрөн айыы сиригэр алтаатым күн сиригэр олохтоотум түөрт саханы төрүттүүр урааҥхай саханы олохтуур сөптөөх буолуо этэ көнөдө дьоннорум уруй айхал айхал мечел буоллун диэн буоллун дьэ итинник итинник.